Assalamualaikum guys, selamat pagi. Kali ini lihat bangunan guys, hujan-hujan tetap kerja guys. Hujannya deras tapi tetap kerja. Kalau nggak kerja yang rumah menunggu guys transferannya. Ini lagi hujan guys, tetap semangat ya kerja, nimbun, cari tanah untuk timbun rumah. Ini saya lagi melapon guys. No. Itu juga bebek. Nah ini mas bebek, ini mas bebek juga hujan-hujanan. Oke, manusia sing apik Mas berpayu. Oke, manusia sing apik. Hutan-hutan wah kerja ya. Hutan wae leren. Hujanan.